Mayapat magrasya nga bakpo kay kayungan. Kingaldo iti pagmasusyan tayo, kapigaga na kanat piyestanan na Birhen Maria, induning banal akapulungan. Pagkiabetala po ka rin kaya katang panalangin, ding makatuking intensyones. Pasalamat o si Pepe Hison, Christian Rona Gomez and family, Roel Panlilio, Healing Monsignor Sani Lumanog, Father Lord Christopher Beltran, Gregorio Bondok Sr., Ellen Kiambao at Nestor Panganiban. Birthday Thanksgiving Daddy, Francis Rodriguez, Alicia Capulong, Estelita Vergara, Rosemary Velasquez at Alma Dison. Antimurin ding sablang kaladwa king purgatorio at ding kaladwa Daddy, Father Jason, Domingo Sr., Elizabeth, Eduardo, Ricardo, Crisanta, Belen, death anniversary, Myla, birthday, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Rosario, Ligaya, Lucas, Consuelo, Leonor, at Aleli.
Makiabetan po king dalita pamuklat. Kilagin ng ipang po ng anak, ang po ng Banal Espiritu, Amen. ang grasya ni ginutamang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyago ni Banal Espiritu, mantabi kay kaingan. At kekam timurin. Maya pa abak kay kaingan po. Good morning. Maya payabak po. Kingaldo pong iti, kay ba't na ng Pentecoste, pag masusyan tayo, in piyesta na ng Indong Birhen Maria, kapigaganakan kaya, anting Indu ng Santa Iglesia, o Indu ng banal ng balayan ng Diyos. Nya batang abiyabing matampangganap ngayon kaniting kapag masusyan, amin ang tala pamod pagsisyan, di nga gawatang kasalanan, at anyaran pa may lunos na at kapatawaran ng Diyos. Ika memili kang Maria, ban mangindu, ning anak mo, iba't pa king kamamulan, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ikang sipok ng Maria, ketiking yato, ban mayat busya ing tao, Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ikang linilong kang Maria, king pamangaglina, king anak ng Diyos, ban matupad ing pangako na, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos, sa mayupayang tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa, daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye, alanganga. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos, ipaning pakadulo, inganak mong buktong kabang makabitin yaking krus, binyene kay kaming nuwa na Virhen Maria, ingin duna, ban maging indumiya naman. Kawangis na at dalam ning malugod ng pamaningat, ing banal na kapulungan mo, Aldoldo, maging mabungaya sana king Espiritu, tumulaya king kabanalan ding anak na, at apisan metong nalangan, ding sablang tao, king metong mong pamilya. Itiyadon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ang anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo. Pamamasang ibat, king libro ning Henesis. Dapot ing Ginong Diyos, inaus ne ing tao, at nga na kaya, nuka rin ka, at ing tao nga nang mekibat. Dindamda kang daratang king mula, ikit ko king lubas ko, inyasi na likot ko. Nino ing sinabi king ika lubas ka, nga nang kinutang ning Ginong Diyos. Mengan ka king bunga ning dutong abinawal ko keka, ane. Mekibat ya ing tao, ing babaeng binye yung akayabe ko, ya ing minye kanako king bunga, at mengan ko. Ing Ginong Diyos, kitnane kanita ing babae. Bakit depatan mo ing antikanyan? Mekibat ya ing babae. Ing ubingan, linin lang nako, inya mengan ko. Ing Ginong Diyos, sinabi na kanita king ubingan. Uli ning depatan mong yan, misumpa ka karing sablang animal, malyap man o matunod, igapang me ingatyan mo, at king alikabok ka mga biyayan, king kekabaning biye mo. Ibili ko ing pamikasama, pilatan mo, amponing babae, pilataning palipi mo, amponing palipi na. Ya, panasakitan ka, king buntok mo, at ika, panasakitan me, king sakong na. Ing tao, inawos na ing Eva, ing asawa na, uling yaing imara, ding sablang mabye. Amano ning Ginoo. Salamat king Dios. Ika ing dangalan ning balayan mi. Ika ing dangalaning balayan mi. Anak ko, miabiyake ka ing bendisyon ning kakatas-katasan na Diyos. Benendisyonan na kang maygit, karing sablang babae ning yato. Puriyan ya ing Ginoo, ing Diyos alina lang, king banwa, ampon yato. Ika ing dangalaning balayan mi. Malyaring makalingwan kapilan man karing tao, ing kapanaligan mo king Diyos, ning gaganakanda, ing upaya na ning Diyos. Ika ing dangalaning balayan mi. Parangalan tayo po ing maya pabalita. Nuan ka, O Birhen Maria, kaya ka mangain tulid ing sablang kapuryan, kaya kaya mi bait ing aldoning katuliran, i Kristo. Ing Ginoo mantabi kay kayo, At kekon timurin. pamamasa king may pabalita, agpangkang sanwan. Ligaya keka o Ginoo.
King Lenin Cruz, atilo makatalakad di Imana, ating kapatid ng babaeng Imana. Mariang asawa ng Cleophas, ampo ni Mariang Tubo Magdala. Inyang Yesus, ikit ni Imana, ating alagad apakamala na makatalakad la ka rin. Nga na kang Imana, babae, o yan, inganak mo. At kingalagad na, nga na, o yan, ingima mo. Manibat king oras sa ita, inampun na nening alagad, king pibale-balena. Ing mayab ng balita, ng kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po king Omilia. Magandang morning po ulit sa lahat. Good morning po, Amo. So ngayon po ay pista ng Mahal na Birhen bilang ina ng banal na simbahan. Bukas pista pa rin niya dito. Sa titulong Nuestra Señora de la Flores. Kaya punong-puno po tayo ng mga pista ng Mahal na Birhen. Actually, baka magkukulang yung 365 days na pag sa dami ng title. Yung Litany of Virgin Mary, ang dami nun. Yung pang mga lugar na pinangyarihan ng mga apparition niya. At iba pang mga parangal na titulo sa kanya. So, kung bibigyan mo lahat yan ng pista, baka kulang ng 365 days. Pero ganyan po natin binibigyan ng halaga o importansya ang Mahal na Birhen sa papel niya sa ating pananampalataya. At ito nga pong pag pinagdiriwang natin ngayon ang Our Lady of the Church, Mary Mother of the Church, bago-bago pa lang pista na inumpisahan ni Pope Francis. Parang 2018 pa lang nagsimula itong isang bagong debosyon. At kung titignan po natin, akmang-akma naman itong inumpisa ni Pope Francis, ng ating mahal na Papa, itong titulong ibinigay sa Mahal na Birhen, ng ina ng simbahan. At sa atin po, kung titignan muna natin ang papel ng mga nanay, iba yung nagagampanan ng mga nanay sa mga tatay. Alam niyo po sa akin, pag pumupunta ako ng US, pag balik ko na rito sa Pilipinas, yung nanay ko ay nagkakantara pa sa pagbibigay sa akin ng baon. Nang minsan tinanong ako, kasama ko yung kuya ko, kung anong ipapabaon sa amin. Sabi ko, ano na lang, yung pandesal na lang dyan. At saka yung ginagawa mong chicken sandwich, yung chicken. Sabi ko, at pinupuno po niya yung isang malaking plastic. Laging ganon. At siguro, mothers would always be mothers. Sabi nga na. Kahit po nung seminarista ko kahit siyang mag-isang bibisita sa akin sa seminaryo. Pero dun sa mga, kasi alam niya favorite ko yung gano'n. Andyan yung sandwiches. Tapos meron pang iiwan na ulam. Itang kilawin. Itang kilawin. Ganyan ang mga nanay. No? Kaya ako po, sa aking pagkadisina sa iba't ibang parokya, nakikita ko yung nagagawa ng mga babae sa parokya. Halimbawa, dito po, no? Yung mga nanay, no? Nagpapadala ng ulam, may hapong pising, palagi itang kayang kay. Itang kayang relye nung bangus. Merlin, patang kahit yung
bayong luto kita na at saka itang biringi ni Chignita. At si Rona, Sister Rona, pag magbibigay, no? Iba yung mga nanay, no? Iba yung mga babae sa kanilang na i-contribute. No? Kahit nga po sa mga pagtitipon, pag puro kami lalaki, limba mga EMDC, medyo iba yung dating, no? Parang mapapabayaan ka. Pero pag nandiyan ang mga babae, iba yung kanilang motherly at tenderly care. Parang maayos lahat. Meron pa silang magugas ng plato. Meron mag-ahayin. Iba yung nanay. At parang itong ginawa ni Pope Francis, parang nasa isip niya, ang Panginoon mismo, He intended na bigyan ng nanay ang kanyang mga alagad, ang simbahan, ang mga sumusunod sa kanya. At ito nga pong binasa natin ngayon sa gospel, ito yung kwento na Jesus wanting to give motherly and tenderly care to His church. Yung sinabi niya sa Mahal na Birhen, sabi niya, babae, o yan ang anak mo. Yung si John dito, John the Beloved, represents the whole church. Hindi lang si John mismo, kundi tumatayo itong si John sa lahat ng mga sumusunod kay Kristo sa Panginoon. No? At ang kahulugan ito'y binibigay ng Panginoon ang kanyang sariling nanay para kalingain niya ang kanyang ngayong mga anak, mga bagong anak na sinasagisag, sinisimbolo ni John. At napakaganda po nito na hinihabilin ng Panginoon ng mga lagad niya sa kanyang nanay, sa pag-aruga ang kanyang nanay. Kasi kilala niya ang kanyang nanay. Minsan ang kanyang nanay siguro namimiss ang Panginoon, ang Mahal na Birhen. Kaya pinasalan kung saan siya nangangaral. At mayroong mga taong nakakita sa Mahal na Birhen na hinahanap ang Panginoon. Kaya mayroong lumapit sa Panginoon. Sabi niya, nasa labas po ang iyong nanay, tsaka yung mga kapatid. At sabi ng Panginoon, sino bang aking nanay? Sino bang aking mga kapatid? At sabi niya, ang sino mang nakikinig at tumutupad sa salita ng Diyos, siyang aking nanay, siyang aking mga kapatid. Sa tingin po ng iba, ito'y parang pagwawalang halaga sa Mahal na Birhen. Pero ito po yung pinakamagandang pagpupugay at pagpaparangal sa Mahal na Birhen, sa nanay ng Panginoon, na nanggaling mismo sa kanyang mga labi. Kasi yung mapalad, sabi niya, ang mga nakikinig sa salita ng Diyos at tinutupad ito, yan ang aking nanay, yan ang aking tatay. Kasi kung mayroong unang nakinig sa salita ng Diyos at tinupad ito, walang iba kundi ang kanyang sariling nanay, ang Mahal na Birhen. Kasi kung hindi siya nakinig sa salita ng Diyos at tinupad ito, hindi siya naipanganak. Kasi siya ang salita ng Diyos na dinala niya sa kanyang sinapupunan at isinilang. Kaya para sa Panginoon, parang angkop na angkop, no? At lapat na lapat. No? Parang, ang Mahal na Birhen ay magsilbing nanay ng mga sumusunod sa Kanya. Kasi siyang hindi lang nanay na mapagkalinga, hindi lang siya nanay na mapag-aruga, kundi nanay na malapit sa Diyos. Kasi siya halimbawa sa pagsunod sa kalooban ng Diyos.
Kasi sabi nga ng mahal na birhen, nung pinasyalan siya ni Anghel Gabriel, no? Di ba? Ang sabi niya, mangyari nawa sa akin ayon sa iyong sinabi. Para bang nasa isip ng Panginoon na ito rin ang gawin ng lahat ng kanyang mga alagad at susunod pa sa kanya. Tularan ang mahal na birhen sa kanyang pagiging masunurin, obedient to God's will. At siguro ito rin po yung ipadama sa mga alagad na sa oras ng kagipitan, sa oras ng paghihirap, na alam ng Panginoon mangyayari sa kanyang mga alagad, meron silang isang nanay nandoon sa kanilang tabi. Kasi po, dito po sa eksena rito, ito yung nanay na sa harap-harapan niya sinasaktan ng kanyang anak. Minamaltrato, tinotorture, pinapatay. Napakasakit ng eksenang ito. Kasi alam natin, kayo pong mga nanay, kung mayroong masakit sa inyo, yung makita nyong naghihirap ang inyong anak. Ika nga, buti pang ako na lang na naghihirap, wag lang ang aking anak. Pero ito ang larawan ng mahal na birhen na nadoon, consoling his son. Walang magawa, pero ang kanyang presensya, ang kanyang pagtanod sa Panginoon ay sapat na para ipadamang pagmamahal sa kanyang anak. Na ito rin ang parang gustong ipaabot ng mga alagad niya sa oras na sila'y magigipit, maghihirap, sasaktan tulad niya, nandoon ang mahal na birhen, ang mapagkalinga, mapag-aruga na nanay. Kaya ito po, sa panahon ito ng pandemya, siguro eksaktong-eksakto na kailan lang inumpisan ni Pope Francis itong bagong pistang ito. Baka yung iba sa atin, wala na tayong biological mothers na pumanaw na sila. Pero wag natin kalimutan, puwera sa ating mga biological mothers, we have a heavenly mother na binigay ng Panginoon na nandiyan para tayo kalingain, arugain. At higit sa lahat, maging halimbawa sa pagsunod sa kanyang anak na si Jesus. Kapatid natin at kuya natin. Amen. Amen. Ngayon po yung ating idulog sa panating mga kailingan, tayong lahat na tinuturing na anak ng mahal na birhen. At ibinigay siya ng Panginoon sa atin bilang ating nanay, bilang isang ina ng simbahan. Sa bawat panalangin, sabihin natin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Baning Diyos, mantabe ya King Papa, King kiyakatamong Arsobispo, Kura Paroko, at Karing Diakono, King Karelang Kasuyuan, manalangin tamo King Ginu. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Baning Diyos, mantabe ya Karing Sablang Kristiyano, King Karelang Pamipatutu, King Maya Pabalita, manalangin tamo King Ginu. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Baning Diyos, mantabeya, karing pamuntok ding bansa, King Karelang desisyon at dapat, manalangin tamo, King Ginu. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Baning Diyos, mantabeya, kaya katamong sasambangeni, keti king kaya katamong pangatalatuki, ampon mituburan, manalangin tamo, King Ginu. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Baning Diyos, mantabeya, karing sablang mayango na biye, King Karelang biyak, kagum ng Kristo, manggaman King Alanganga. Manalangin tamo King Ginu. Ginoo, pakiramdaman mo yung panalangin. Yabe taya po, king panalangin tamo, in birthday ng Leonida Palma.
Manalangin tamo king Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngeni po adon tamo ing sarili tang kayadwanan. O Ginong Diyos, pagmasusyan niya, ingupayan ing kekang grasya, king wana Birhen Maria, ingindu ning banal na kapulungan. Palalaman mo ing kaya kaming lugod keka, at para karingaliwa, kabang pagdulapan ming gawan, lalong ganap, ing kaburian mo. Itiadon mi, kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ikanta tayo pong dalit para king pamagsadya ka rin ngayon. Di ata pong makasadyang mag-offer talakad na lang. Manalayin kay pakamalang kapatad, banitin kay katamong daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginooy ting daon karinggamat mo, king kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamoy kasaplala, at king mabilog ng Santa Iglesia. Oy pa, tanggapan mo la, retingayin mi, at gawan mo lang sakramento ning pangakabos mi. King kapamilitaning upaya na, palablaban mo la ring puso mi, king lugod ning na Birhen Maria, induning banal na kapulungan, at gawan mo kaming malapit kaya, king pamakirake mi, king makakabos ng dapat ning anak mo. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kaya kaan timurin, yat nayo ring puso yu. makayat na no king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunepin karapat dapat ang pon matuli, ding puryan ang pon pasalamatan da ka, kapilan man ang pon nukarin man, oy pa, Diyos sa malugod ang pong maganaka. Ampat king pamamilatan ing anghel, tinggap nining na Birhen Maria, ing amano mo, king kalinisan ning puso mo, at pengagline king Birhen ng sepupunan, ulinita meging indune ning miglalang na, waganing kamumulan ning banal na kapulungan. Makatalakad dalam na ning krus, pauli ning panabili ning lugod ning anak na, meging indure ding sablang tao. May bait iba't king kamatayan ng Kristo para king bialanganga. Pakyagom nala ring panalangin mi, karing panigapu ring apostol, kabang abebereng paninayan, ing pamanipa ning espiritu mo. Ulinita, meging ganap ning larawan, ang pampilimbawanan ning banal na kapulungan, ama na langin. Miyuli na king ligaya banwa, lilingapan ne pamurin, ing maglakbe banal na kapulungan. Kambining lugod, ning metong ay hindu, babanten ne king panyulong na, ang ganapotang ingaldo ning Ginoo, sunlagya king ligaya. Ulinita, kambiring anghel, ampong banal, daralit mi, ing ligaya mo. Banal, banal, banal yung Ginoo, Diyos mayupaya.
Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king Espiritu mo, ban para kaya kami malalalang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw kusang lu, king pamaylasat kamatayan, kinuaning tinapit, kaya pasalamat siya kaya. Pira sene at binyene, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan at kananye. Itiing kanakong katawan, hamidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay balingapunan, kinuwaning kalis, pasibayang pasalamat kaya ka. At binyening kalis, karing kayang disipulo nga na tanggapan niya itikongan, minum ko kaniti. Itiing kalis ning kanakong daya, hingdaya ning bahay talanganggang tipan. Ami bubu para kay kahit para karing sablang tao, banketa, may patawaran daring kasalanan. Data niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Gaganakan mi oy pa, ing kamatayin at pamanyo binam may biyaning anak mo. Darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Naiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangmabaming pagamuha mo, king ikamingan sanang misulu-sulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mo makalaganap kay Meto Yato, ban miganap ya kilugod, kambi ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana kamula naman di kapatad ming pepainawan at maninayang sabing niya, lala ng talasuyo mong di among Jason, Elmer, Marcelino at Marius. Ading alo pang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bialanganga. Ban kaya ng Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad kimal mong kaburian, kikikabaning panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Jesukristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kaya, ipang mayupayang tutup, kaguming banal Espiritu, pupuriyan dakat parangalan, manggaman king alanganga. Mapaminto king amahin talapangabos at may buking bala ng turo, nga tamang yaning mangangas, manalangin.
Ikabos mo kami o ginuki sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapaan king panawon mi, bangking kasupan ni kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at miligtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristo, kaya kaming talapangabos. O ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan alakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mo, sana babalikdan din kaya kaming kasalanan, ing dawin mo yung kasalpantianan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan agpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, mantabiya sana kapilanman kaya kayo. At kaya kan timurin. Ikakapatatangan po, masyatangin ng pupugayang kapayapan. Kapayapan kaya kayo nga. Yung kordero ng Diyos, ay milalako king kasalanan ng yato. Noon tamang mayaws king apunan ng kordero. Ginoo, kumatampang tanggap kaya ka, dapat ikasme nga mano mo, kumayap na ako.
Siklaw tamo po. Panalangin kang San Jose, itamongan po. Bapo talalingap ning talapagligtas. Esposo ning Nuana Birhen Maria. Keka ing Dios, penibalane ing bugtong ng anak. Kekay Maria binilina ing kapanaligana. Kambe mo'y Kristo mi katawan niyang tao. Nuana San Jose, kaya kami mo naman, ipakit mo ing metong kang igpa, at tayran mo kami king daklat ning biye. Aduan mo para kaya kami ing grasya, pakalulu, ampon sikanan pilubluban, at ipanlualo mo kami karing sablang marok. Amen. Orasyo Emperata laban king COVID-19. O mapamakalulu, ampon mapagmalasakit ay higpami. Lalapit kami keka, kaniting masipit apamangailangan mi. Aduan mi keka, ingkambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Amigdalang dakal na kasakitan kaya kami, at may kamatena karing dakal ataw. Aduan mingeni keka, ing balikdan mo kaming mitmong lugod, at iatsyat me kaya kami, ing makaulo mong gamat. Ing takot miking sakit at kamatayan, alilan mong kapanayan. Pasignangan mo ing kasalpantayanan mi, at palusukan mo ing masabal mi, king metong at metong. Ipanalangin mi, antabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mila ring pekapunming pambansa at lokal, ban mamili, at salila mo karetang bakunang tutong makaligtas kaniting sakit, at inggawan da iti makasalikot, at bukod mong para king kapakanan ding memalen. Bendisyonan mo yung sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya, king bansami. Ipanalangin mila ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyula karing masakit, kambening belwan at masabal. Pagkalaman mo lang kabulasan, king kaisipan at katawan. Pasignangan mo yung pamagtagulaling ding sarili ra, king pamaglingap karing masakit. Mula paboren miyayawa, kaniting sakit. Ipanalangin mila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mo la, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayawo na biye. Paggalam mo kaya kaming grasya mo, kareting masakit a panahon. Ban magobra kaming miyabe-yabe, para king ikakayap ding sabla. At ban makasaup kami, karetang mangailangan at pakakalulu. Manano na sana, paulining masabal at pamagmalasakit mi, para king metong at metong, mikabyos kami nga lang kasasagkulan, kaniting krisis. Layon tayra na kami, king pamagbayong loob at kabanalan. Iti aduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ayon duning Diyos. Emo sana pisawili ingaklis mi keka, king kakulangan mi. Nune, bagkus mo kami ikabos, king sablang panganib. O maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami.
Manalangin tamo. Ipa, kaniting sakramento, tinggap ning pangako, ning pangakabos ampon biye. Ipaniga pumi, king kapamilatan ding panalay ning Virhen na Hindu, ing banal na kapulungan mo, ipasagne sana, karing sablang bansa, ing maya pabalita, at king kapamilatan ning upaya, ning banal espiritu, mirasya ang gana king sikoti ning yato. Itiadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Pag naka mo po, bukas po habak king misa tamo na para king celebration na ning piyesta na namang Birhen pa rin na yung Birhen de las Flores. Okay. Uling mas marakal tamo po si simbang habak kesa panapon. So habak tayo po kabiting celebration king piyesta. Okay. At pakisabi kang nino mag-serve MDC bukas, po taga panapon na datang habak kaya po yung misa tamo. Umaga po yung misa natin bukas, no, sister, no? Baka dumating kayo ng hapon. Okay. Ang Ginoo mantabi kay kayo. At kaya kam timurin. Idukuyo la rin buntok yu at maniga po king bendisyon ng Diyos. Ing Diyos sa malugod at may bisang mangabos king ketawan, king kapamilatan ng anak, abay ning na Birhen Maria, papangaintuliran na kayo sana, king labis-labis, a bendisyon na. Amen. Kamtan nyo sana, king sablang pinandit ampon numan ka rin, ing pamanampon ning na Birhen, ngayon king kapamilatana, pengain tuliran niyang tinggap, ing mismong panibatan ning biye. Amen. Ikang sablang mitipon keti, kaniting kayaldawan, bayang pagmasusya ning kapigaga na kana, kambining mayubo yung debosyon, mantabi sana kaya kayo yung tula, ampong kapayapan, papangintulid kaya kayo, king ablas ka rin banwa. Amen. At bendisyonan na kayo ng Diyos sa may paintuto, ingid pa, amponing anak, amponing banal espiritu. Amen. Mayari ng kikatang kapag masusya na may tanang king lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos. Maya pa oras kaya po, dakala salamat, magandang araw, marami pong salamat sa lahat. Thank you.